Aplica silicona en su parte inferior. Pegar en la parte inferior de la flor. Hola, hoy vamos a crear esta maravillosa flor de crisantemo, hecha con cinta satinada con una técnica muy especial. Vamos con los materiales: cinta satinada rosada, cinta satinada verde, encendedor, aplicador de silicona, paliglobo, cinta floral. Toma la cinta rosada. Con la parte satinada hacia arriba, doblar en dos. Toma una punta y doblar hacia su lado opuesto. Lo mismo hacer en la parte posterior. Pasa el fuego en esta parte para sellar. Puedes ayudarte de las pinzas para presionar. En total son grupos de 4, 8, 12 y 16. Toma el pétalo 1, aplica silicona en su punta e introdúcelo en el interior del pétalo 2. Toma el pétalo 3. Aplica silicona en la punta e introdúcelo en el interior de este pétalo. Toma el pétalo 4, aplica silicona en la punta, introdúcelo en el interior de este pétalo. Así queda. Repite lo mismo del grupo anterior. Igualmente con el grupo 3 y el grupo 4. Toma el primer grupo de pétalos. Aplica silicona en su parte inferior. Enrolla en el paliglobo. Toma el segundo grupo de pétalos, aplica silicona en la punta e introdúcelo en el interior del pétalo del otro extremo. Repite el mismo procedimiento con el tercer grupo de pétalos. Y con el cuarto grupo de pétalos. Pega el grupo 3 sobre el grupo 4. Pega el grupo 2 sobre el grupo 3.
Y finalmente pegar los pétalos del paliglobo. En la parte inferior de la flor, agrega papel delgado de esta manera. Puede ser papel higiénico. Haremos los sépalos. Toma la cinta verde, doblar en dos, cortar con la forma de la mitad de una hojita. Sellar el borde con el fuego del encendedor. En esta parte hacer un pliegue y sellar con el calor del fuego. Toma un sépalo, aplica silicona en su parte satinada. Pegar en la parte inferior de la flor. Repite lo mismo hasta completar los 6 sépalos. Finalmente, agregar cinta floral al paliglobo. Y las hojas. El link del tutorial de las hojas te lo dejo en la casilla de descripción. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. Hasta la próxima.